Man, Miss Niknik Palato. Si Maymay naman. Next is Maymay Palatot din. Si Maymay naman. The ballet dancer. Si Nicole, si Maymay naman. Next is Akiko Patakla. Ikaw naman, doon ka. Si Akiko naman. Dali. Nicole, si Kiko naman. Yan na. Yan na si Kiko naman. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Paano ba yun? Akala ko ba sasayaw? Wala na. Hello, my daddy.